Ka naonu chate ka vah. Ka vah vanga, phatchan jong ilungset lou e. Namu chu la. Anaopa nin mun akijo a, gari akijo a, ti doh ta. Ta u nu le u pa ma vei khat chang ka in a hung kitha lou. Ka koma jong hung lou. Sum le pai alungkham phat nung le. Isuboi u. Hiche sum hi hin, lhom chu lhom a lhom jing ahin jong le na. Khatvei nivei cha don na thei jong le. Tia chu, kan i khat nei nang jong lungset tei sanpi in lang na. Chibai kin. Kei jong ei vangboh in lang na. Achaina ding in. Nang jong vangphan lang. Cha le nao in nan san tin. Nang dam sel sel uvin lang. Ka kipah e boi. Ka naonu toh akom hi a, khuti jong alungbul hing lou hin nalai. Na la toh nom la hi kit lou. Neh le chah keiman ka hol a. Ahon jong ka hon hin nalai. Kei jong kichat tho mong mong ta. Kipa umin, tunia hi tobang phat pha ipi masapen Pathen thangvah in um masapen hen lang. Ting le, tunia hi introduction tobang a neo khat thu khat kan sei nom umin, chuchu ahile, Sarah Touthang, Israel a pat ahin, ama hin, ipi ti ham, tehse hita, ting le aji jong umlou ti ho hi, a first time ding ahin khatvei beh, acha don man diu hi jong le na. Atia sum neo khat khat hi, gape in eiti nei sol in na. Hiche a chu tunia hi, Happy toh jong hin, Happy jong hi, genthei tah a ama bouseh khosa ahin, Laitui Nom khosunga hi, ipi ti ham, GPay a ta hi um ahin. Ama changseh a khosa ahi jeh hin. Kithopi thei mong mong e tia chu, ken jong kan gel lha a. Hiche chu, U Sarah in jong, sum neo khat khat in thot ho chu. Hitia hi khat khat na hi kithopi kham kham a hi kithopi ding ti chu, amasapen a kahung kigot nau chu hin tin. Amasa, sopinu kithopi uva pat na chun, kalungthim hi anop in kei jong, ajeh chu, mi kithopi thei a i um pa hi, aloupi pen ahin. Ajeh chu, mi nei kithopi sanga, mi kithopi pa hi ding ti joh hi, nom kasa jo in ken jong teng le, min tamtah chun hin bol jom in, hin bol jom in ti jong chu nasei uvin jong le. Mi genthei insunga kona kihi jeh hin, eia kona, potdoh ding hi imacha um ji lou jeh hin, hiche hin hahsa jin jong le. Mi ei kithopi ding, ei kithopi nom tamtah hi aum uve, kipandoh popo le tia chu na. Ta chu kahung kipatdoh le, U Sarah Touthang chun, ahin sei in, tobang tobang a mi hung kithopi ding, nang alhai le le ana pan ding ti chu ahin sei a le chun, kei chun, kalungthim chu anop mama jing in, tunin Happy, ngo, lim na, khat rei ti che bai ti. Happy, nang hi, neo khat ga kidong le na. Ji na nei lou mong mong ham? Ka nei lou, ka nei. Na nei lou na. O, ipi jeh a hi na nei lou ham, insung boi jeh ham ahilou le? Insung boi jeh. Ka naote pasal li um. Ali a thi phat na. Ka nu le ka pa ka vet le ka lunggim a ji nei lou a ka. O. Cha na nei lou pai pai jing. Ka nei lou pai pai jing. O. Ka naonu chate ka vah. Ka vah vanga, phatchan jong ilungset lou. Namu chu la. Anaopa nin mun akijo a, gari akijo a, ti doh ta. Ta u nu le u pa ma vei khat chang ka in a hung kitha lou. Ka koma jong hung lou. Sum le pai alungkham phat nung le. Isuboi u. Happy, i kha, hiche na changa na hinkho hita nan man hi hahsatna itobang bang hoi na natoh ji am? Katoh e, katoh e. Imatah khat natoh ding le, itoh thei lou phat le, mi kihol, mi kihol, mi kijol. Mi kijol le le. Inisah ding jong le mi kijol. Inkhun kisan ibol ding jong le mi kijol hin alai. Henge tua hi in chilai in a hi koi toh na um u ham ti jong hin sei tang o. Ka naonu toh akom hi a, khuti jong alungbul hing lou hin alai. Na la toh nom la hi kit lou. Neh le chah keiman ka hol a. Ahon jong ka hon hin alai. Kei jong kichat tho mong mong talou tai. Ale, kipa me. Hichan chu neo khat insung background chu hin tin, Na hinkhoa na thilto hahsa nasah pen jong, khat jong hin sei tang o, happy a chaina ding jong hitan tin na. Ya, ka hahsa kasah pen chu. Keiho hi haosa kahi uva. Ka haosat jong, ka in jong, ka lou jong eikilahpeh hi chu. Eikilahpeh a, kanu jong thi, kapa jong thi. Kanu le kapa pul jong kadou, ka in pul jong kadou, ka gam pul jong kadou. Mun tin gam tin a kakap. Phai a jong kapan in asah. Chuti jong min akilah kit. Kapa thi phat na. Kapa nei le gou themkhat vang kin katham lou ta. Oh, oh, oh. Henge, kipa um thotho vin. Hiche nan sei jeh chun na. Happy tua hi, masanga hi itobang banga hi pan la a in chen lou chen ho hi boipi ding nati am, itobang a nagel am? Boipi ding masang kagel tahih boi ka, achat jou le kai tahih in kaneh ding hi bazar a hamham a kakihol doh ahi ta. Oh. In chenna ding, lou chenna ding, hinkho man ding dan kagelna jong apang tahih. Oh, oh. Tuna kasei tobanga chu U Sara in sum neokhat khat in thotna chu chu, atom atam thu chu nang nagel hih in lang chadon na bia chu khatvei na dinga chu apan jong le na. Akit phat jong le. Nei chu sanga tamjo hi hung kipe mai thei, chu chu nang jong, hiche thom le tam le nei sanpeh dinga kan tep masat hin lang. Tin le na Happy. Sara Touthang tua Israel a um nu koma hi na. Amau hi mi lungsetna hao mama jing in ka lungthim hon akibah jeh a chu. Amau chu mi kithopi nom, ei mi kithopi nom. I bol, ken kabol thei lou chu, aman ana nei kit jeh a chu. Jeh a chu kahung kitoh lele hon hi, ama chunga hi na, itobang kipa thu ho nasei nom um a le na. Kakipah e. Sara hi, anu, tila lam, tuinom a nacheng te ti de ham. Hi ham. Hilou di. Nagaland lang ho hin na. Nidang a chu Israel a um masa chu Nagaland ho hi e. Oh, oh, oh. Damsel hen lang Pathen in phatthei boh hen lang. Hang vangpha hen lang. Hang damsel hen atohna thamna jouse Pathen in hin panpi hen o. Henge, henge, kipa. Sei ding dang kathei. Kipa men na. Hiche sum hi hi in, lhom chu lhom a lhom jing ahin jong le na. Khatvei nivei chadon na thei hi jong le. Tia chu, kan i khat na hin nang jong lungset tah in sanpeh in lang na. Kakipah e, chibai tin. Kei jong ei vangboh in lang na. Achaina ding in. Nang jong vangphan lang. Cha le nao in nan san tin. Nang damsel sel uvin lang. Kakipah e boi. Henge. Kakipah behseh. Henge, henge. Sara jong vangphan lang, nang jong vangphan. Henge. Kei mi genthei chungnung kahi. Kasopi pasal li tah thi. Anunga, kanu hung thi kit, kapa hung thi kit, kanei kagou jouse min kilah jou kei. Ken, kalungdong a, suhna sahna kama a hiche va hi kama um hi te. Sara jong hung vangpha hen lang, nang jong hung vangphan lang, kathei khah lou, kahet khah lou in, kalungdon, kalunggim in tu thei jeh in. Kakipah in Pathen kathangvah in. Ama jong hung vangpha lhung kei hen u, kakipah behseh. Henge, Happy. Tua hi. Nang jong hung vangpha. Tua hi a first time hung hilou ding hin na, kahung kit kit ji ding hin. Hiche hi tua hi atam e alhom e ti lang chun, eina lah pi lang ngailutna jal a kahung bol hon e. Ti jong kei dingin apha kham seh ta. Nge, nge. Kakipah behseh, damsel na. Akit non kit teng jong le, atam sem kan bol doh thei ni nang taona nei na gel doh ding ti cha chaina kan sei hin tin na. Nge, nge, nge. Nahon nei vangboh jeh uva hi kei toh U Sara ho kahi uva na, teng le kahung vangphat diu kei jong katahsan e. Hung vang ama jong tohna jouse. Pathen phatthei boh hung chang hen lang. Nge, nge, nge.